Bueno, este es otro test de audio. En esta ocasión vamos a comparar un Super Chorus de voz con su clon, supuestamente su clon, el MXR Black Label Chorus. La guitarra está limpia, un ampli transistorizado. Fua. Hay como mayor profundidad, como más metálico este. Este es más cálido, más tranqui. No solo eso, sino que el rate también hay una diferencia. Cuando vos pones este prácticamente a full, se siente la oscilación, pero cuando vos pones esta casi a full, se siente mucho la oscilación. Sucede lo mismo con el dip. Qué hijo de puta. Esta es una versión un poco más moderna. Este es el clásico de toda la vida.